Halla! Navnet mitt er Thomas. Jeg er dansk. Jeg er kommet til Norge nå for å bygge Genbrugs Festival Bolige. Jeg vet liksom, jeg snakker perfekt norsk. Men ideene mine, det er der jeg skal komme til workshopen min på Tottenkjørs gate 3 på Mesh. Og vise mig din perfekte idé til en genbrugsfestivalbolig, så du slipper at bo i telt og få vådt tøj og sådan, du ved. Og vinderen, han vinder en, at jeg bygger på festivalen, en bolig til dig. Så det er en brainstorm workshop konkurrence for din skyld. Ses da!